Halo semuanya, gue Erwin. Kemarin gue baru saja kedatangan keyboard dari brand Noir, yaitu Noir N1 versi 3. Jujur sebelumnya gue belum pernah nyobain dari keyboard ini. Langsung saja kita review dari keyboard ini. Dari kardusnya sih biasa aja. Ya, ini gue kedatangan kondisi kardusnya sudah begini, lumayan penyok-penyok, mungkin karena pengiriman dari ekspedisinya yang kurang bagus. Langsung saja kita buka. Oke, langsung saja kita buka isinya kayak apa. Nah, yang pertama pasti kita dapat keyboard. Seperti ini. Tentu saja kita juga dapat buku panduan. Nah, tentu saja kita juga dapat dongle 2,4 GHz yang bisa langsung dicolok ke laptop atau PC kalian. Dapat keycap plus switch spooler. Bisa dilihat. Nah, jadi keycap sama switch spooler ini langsung jadi satu ya. Dan di sini ada 3 keycap tambahan. Nah, yang terakhir juga dapat switch tambahan Gateron Yellow. Layout dari keyboard ini 65%. Menurut gue ini sangat cocok untuk digunain, apalagi gue sering menggunakan laptop untuk bekerja. Jika kalian membutuhkan ruang kerja yang minimalis dan compact, ini sangat worth it untuk digunain. Untuk warnanya sendiri ada 2 warna, putih dan grey. Yang gue punya ini yang warna grey. Bahan dari keycap ini terbuat dari bahan ABS. Jika kalian sering menggunakan keyboardnya, nanti lama-lama akan menjadi mengkilap atau berminyak. Tidak seperti bahan dari PBT ya, karena jika dari bahan PBT itu tidak akan membekas atau mengkilap. Untuk konektivitasnya sendiri ada Bluetooth. Keyboard ini bisa nyambung dengan 3 device. Untuk cara pairingnya sendiri cukup mudah, tinggal pencet FN plus key atau WE selama 3 detik. Kita coba FN plus key. Nah, kalau sudah nyala seperti ini, tinggal kalian sambungkan perangkat kalian dengan keyboardnya. Cukup mudah bukan? Selanjutnya di sini ada dongle 2,4 GHz yang bisa kalian sambungkan dengan laptop atau komputer kalian. Dongle-nya di sini ada logo Noir di belakang pegangannya, ya di sini. Tinggal kalian sambungkan saja ke laptop atau ke komputer kalian. Apabila kalian sering bermain game, ini sangat cocok untuk kalian agar tidak terasa delay sama sekali. Di sini kita juga mendapatkan kabel Type-C dari bawaan Noir. Tinggal kalian sambungkan aja dengan perangkat kalian. Kalau gue sendiri kurang suka ya dengan menggunakan kabel ini, karena gue memang suka konsep yang minimalis. Jadi kayaknya sih nggak bakal gue gunain, kecuali untuk ngecas si keyboard ini. Untuk kapasitas baterai ini 1450 mAh. Jika digunakan tanpa menggunakan RGB bisa bertahan sampai 73 jam, dan jika menggunakan RGB
bisa bertahan sampai 13,5 jam. Untuk switchnya sendiri ada 3 jenis, ada red switch, yellow switch, dan brown switch. Yang gue punya ini yaitu yellow switch. Untuk keyboard ini sudah hot swap, jadi kalian bisa mengganti switchnya bila switchnya kalian rusak. Oke, yang unik dari keyboard ini yaitu sudah dilengkapi dengan foam dampener, jadi kalian saat mengetik itu suaranya terdengar lebih tertahan suaranya dan tidak berisik. Langsung saja kita cek suaranya. Jadi suara yang dihasilkan akan menjadi seperti ini. Oh ya, sebelumnya keyboard ini juga menggunakan switch Gateron Yellow. Langsung saja kita coba tes suaranya. Sekarang kita coba untuk nyalain keyboardnya. Untuk tombol on off nya ada di belakang sini ya. Tinggal kita geser aja ke kanan. Sekarang coba kita lihat nyalanya seperti apa. Ya, ini nyalanya seperti ini. Untuk mengganti tipe RGB-nya, kita tinggal pencet tombol Fn plus ini yang ada di sini. Oke. Untuk menaikkan atau menurunkan tingkat kecerahan, kita pencet yang di sini. Ya, ini mentok kecerahannya seperti ini. Kalau untuk menurunkan, kita pencet yang ini, menurunkan tingkat kecerahan dan menaikkan tingkat kecerahan. Oke. Untuk mengganti warnanya, kita bisa tekan tombol Fn plus ini. Oke, yang terakhir, Noir N1 versi 3 ini dijual sekitar 1.149.000. Menurut gue ini sangat worth it ya untuk kalian beli, apalagi kalian mendapatkan banyak fitur seperti konektivitas Bluetooth 2,4 GHz dan keyboard ini sudah dilengkapi dengan foam dampener. Jadi feel typing kalian itu akan sangat nyaman untuk mengetik, apalagi untuk bermain game. Wah, akan sangat nyaman. Oke, sekian dari video kali ini. Apabila ada pertanyaan, bisa kalian tulis di komentar. Oke, sampai jumpa.